Danki. Nos a bai Barbados ku 18 team. Aruba sali di 10 luga. Nos ta tin tres oro, tres plata, tres brons y un plata mas den open water. E nivel bo por wak ku e nivel den e weganan awor aki ku despues di di e pandemia e nivel a keda hopi halto. Mi por tin un bon remarka si ku mi por mira ku nos teknikanan ta hopi bon riba nivel. Ke men esei mi ta hopi kontento, ami i coach Ismael ta hopi kontento di e banda ei. For de rest e muchanan tur di nan a hasi un bon papel. Nos a tin un bon mehorashon i nos ta nos ta preparando pa e next karedanan ku tini. Korekto, mi mes ta esun ku ta bayendo Argentina ku e tres mucha hòmbernan. Mi ta spera ku tur tres di nan ta bai hasi un bon papel, pasobra nan tur tres ta ta preparashon esaki tabata pa nan. Ke men Argentina eigenlik ta nan nan ophetivo final. Ke men mi ta sigur ku na Argentina ta bai tin un mihó papel ku na Carifta. Aruba Aquatics Federation nos ta sumamente contento cu e prestacion di e team Aruba cu a bay Barbados. Nos ta hopi contento cu tur nan resultadonan. Nos ta felicita e muchanan, coachnan y nos ta hopi hopi agradecido na mayornan cu ta esunnan cu ta e motor tras di e muchanan y tambe ta yuda financieramente pa nan e muchanan aki por participa na tipo di competencianan aki. Masha masha danki mayornan, muchanan hopi hopi pabien y desde awo ke caba nos kier desea e muchanan cu ta bayendo Argentina hopi exito y nos ta spera cu nan eynan tambe haci un tremendo papel. Danki.